Nekkni d tamurt d igenni, nekkni d aggur d tziri, nekkni d iseɣ d wazal. Nekkni d tiẓeḍt d tayri, d talemmast deg ufyir, nekkni d ilel d wakal. Nezmer i tniri d tiẓgi, afus ur yettergigi, ɣef talwit nezmer i ccwal. Isem-nneɣ aqbayli d afsin, f lmir amaziɣ d uḍin, fell-as lḥif ad t-nezwi. Kkret akk ad twalim, d nnuba-nneɣ ad d-zrin, ass-agi ad tt-id-nawi. Yessetma ayetma, azul fell-awen. Ass-agi, 11 di maggu 2020, mazal-aɣ di leḥzen n tmettant n Yidir. Yidir yella d gma-tneɣ, d itri i d-yufraren di tegnewt n teqbaylit, i d-ifkan yiwet n tafat i d-walan iɣerfan n umaḍal akken ma llan. Tajmilt-nneɣ werǧin ad tfak i netta. Ayen i nexdem drus. U tamettant-agi tegla-d s wakken aṭas n wid d-yeɣlin ɣef tmurt taqbaylit, am wakken d wid i d-icekkren tamurt taqbaylit. Di tazwara, i twacult-is, ad tt-nɛezzi s wayen sɛan leḥzen. Yidir mačči ḥala i twacult-nsen imi iruḥ, iruḥ-aɣ akk, yettekki akk di twaculin-nneɣ. Amkan n temṭelt-is, ur yezmir yiwen ad iḥettem tawacult anda ara tili. Ayen neẓra nekkni, d akken ma yemṭel dagi, aseg ara tili tmurt taqbaylit d tamunant, ass-nni ad nsuter di twacult ad ɣ-tefk ttesriḥ i wakken iɣsan-is ad rsen i lebda tama n lejdud-is di At Yanni. Tamettant n Yidir tefka-d akken timura tiberraniyin, imḍebbren n tmura tiberraniyin, wid yettwassnen deg umaḍal, sɛan isem meqqren deg yidles, d wid akk i d-iɛezzan, ama d twacult, ama abeɛda d tamurt taqbaylit, am akken i d-nnan, yella d abasadur ines. Tamurt tazzayrit temxalaf. Nekkni di tmura tiberraniyin, ɛezzan-aɣ-id, u ad sen-nini tanemmirt i yimḍebbren akk n ddunit, yakk d imusnawen-agi nekkat, neɣ d wid yessnen, yettwassnen deg umaḍal deg wayen yeɛnan idles. Tajmilt-nwen annect-ilatt i kunwi i yesteɛṛfen s wayen d-ixdem Yidir, yakk d wayen i d-tefka tmurt taqbaylit yis. Di tmurt tazzayrit, neggra-d weḥd-neɣ i t-nettru. Am akken i nettru weḥd-neɣ Mulud Mɛemmri, am akken i nettru weḥd-neɣ Ṭaher Ǧaɛut, Meɛtub, ilmeẓyen n tefsut taberkant, nni, wid akk, Muḥend Uharun, wid akk yemmuten ɣef teqbaylit, ḥala tamurt taqbaylit i ten-ittrun. Ayagi nekkat ibeggen-d dakken tamurt taqbaylit d lǧens weḥd-s. Temxalaf d wiyaḍ. U tamurt tazzayrit mačči d aɣlan. D iɣlanen yedduklen bessif deg yiwet n tmurt d tamharsa i ixedmen akka, armi d imi ur nessaweḍ ara. Yal yiwen ad iḥkem iman-is, u nettnaɣ wway gar-aneɣ anwa ara iḥekmen wiyaḍ. Ihi, ɣef wayagi nekkat, amennuɣ-nneɣ ɣef timunent n tmurt taqbaylit werǧin tesɛi anamek, werǧin tesɛi lmeɛna am tura. Imi ibeggen-d dakken nekkni nemxalaf d wiyaḍ, wiyaḍ ur aɣ-ḥsiben ara d nekkni, nekkni ur nezmir ad neḥseb iman-nneɣ d wiyaḍ. Xas ma ul n uqbayli yettawi-t deg wurawen-is, win d-yettrun ad yettru yid-s. Tagnit-agi d tin anda ɣas d leḥzen ɣlin fell-aneɣ, d wid yellan d afus n lḥukuma n Lezzayer. Abeɛda s les déclarations, bdan-d akken wa yenna-yak tamurt taqbaylit mačči d tamurt. Yenna-yak d Fransa i d-yesnulfan tamurt taqbaylit, imi d Fransa i d-yesnulfan. Attan Fransa truḥ, nekkni mazal-aɣ. Amek akka i ɣ-d, Amrikan d Fransa i ɣ-d-yesnulfan, tili nruḥ uqbel. U yerna taqbaylit, nufa-d later-is akkin, akkin i leqrun d igiman n umezruy n tmurt taqbaylit. Wid yekkaten deg-neɣ i wakken ad aɣ-mḥun, d wigi d-iqqaren belli kenwi mačči d aɣref. Tamettant n Yidir tbeggen-d d akken nekkni d aɣref. U ad d-iniɣ i tudrin, les quartiers, les associations, ilmeẓyen akken ma llan, wid akk i iɛezzan, i teqreḥ tmettant n Yidir, ad sen-nniɣ tajmilt, imi leḥzen i fi tt-id-negzem n 7 ayyam, d win yettwaḍefren, tawlaft n Yidir d tin i d-smeɣren, xedmen-tt-id di yal taddart, di yal tadukli, u tuɣac-is ɛeddant-d, ttɛeddayent-d acḥal aya, u nessaram mačči d ayen ara ifakken abeɛda deg usɛeddi n tuɣac n Yidir yakk d tiwlafin-agi-ines, i wakken ad ddunt di tudert n umennuɣ n teqbaylit i tilelli-ines. Di lweqt-agi n ikat, donc, wiyiḍ, yenna-yak yiwen mi d-yenna tamurt taqbaylit mačči d taqbaylit, wayeḍ yenna-d belli tamurt taqbaylit ilaq-as ad tessusem, u ad teddu akken ddan waman. Nous sommes une minorité, hein, donc ilaq ad nuɣal am wiyaḍ. Justement, i wakken ur nettnaɣ ara buy gar-aneɣ, nekkni akk d Izzayriyen nniḍen, yif-it si tura ma d agella nebḍa-tt s tiẓeṭ, wala ma d agella s ccwal, axaṭer beṭṭu ad d-yili yiwen wass kan, ad d-yili. Win yebɣan yebɣa, wayeḍ awer yebɣu. Mais nessaram beṭṭu-agi nekkat ad d-yili s talwit, mačči d s umennuɣ n way gar-aneɣ neɣ s tazzla n idammen. Yiwen yessken-aɣ-d belli ur ilaq ara ad nili d imunanen, neɣ d ismunanen, les indépendantistes, axaṭer ilaq ad nennaɣ ɣef tafidiralit. Atan teffeɣ-d tmendawt n Lezzayer, anda kra n wayen ssuturen akken kra n yemdanen yuɣal d amaynut. Yuɣal-d yeǧhed kter wayen i fi d-kkaten s leqseḥ n wayen iɛeddan di tmurt n Lezzayer, bɣan ad ibeddel, abeɛda adabu, abeɛda lɛesker, abeɛda tugdut. Kra dagi nekkat yuɣal-d, bɣan ad s-fken udem nniḍen i wakken ad ireṣṣi, bɣan ad s-ɛawden uḍu. I s ara yeǧhid lebni, i s ara yeǧhid kter n wakken yella yakan, u acemma ur yettbeddil. A wid akken yeqqaren akken ddawla madaniya, neɣ, yeɛni l'état civil, atan l'état militaire ara yeqqimen, u tamendawt di tegnatin am tigi nekkat, yellan d tegnatin tigrawliwin, d tid am akken, amer d akken tewqim, ad d-tili la constituante, c'est-à-dire d wid i f ara vuṭin, ara d-fernen yemdanen di yal tamnaḍt, u yal tamnaḍt ad tesɛu les représentants en fonction du nombre d'habitants. Yal tamnaḍt ad d-tefk, donc, iwkilen-is i wakken ad arun tamendawt tamaynut n Lezzayer. Tagi-nni-k xedmen-tt-id dans des officines spéciales, ur neẓri ara anda. Bɣan ad trumpin, ad ɛemlen lɣaci. Donc, xedmen-d une commission de rédaction constitutionnelle. Yiwen seg-sen yella d juge de la Cour des droits de l'homme, l'Organisation de l'Unité africaine, l'OUA, neɣ de l'Union africaine, tura i s-qqaren. Isem-is Fatah Bouzegzou. Yenna-k, netta yeddimissyuni di la commission-agi, yenna-k d askeɛrer i skeɛriren, u nekkini ur ttawiɣ ara lɛar n tira, neɣ isem-iw ad t-cemten s wakken ttekkiɣ di la rédaction n tmendawt-agi, alors que yiwen ur tt-yuri. Fkan-aɣ-id la constitution akken, qeblet-tt neɣ ǧǧet-tt. U yerna ass-agi-nni-k imi tt-id-rran, ssufɣen-tt-id i wakken ad tt-walin akk yimdanen, mačči d tin ara ibeddlen akka d asawen. Tura ɣret-tt, umbeɛd ad d-ssutren i wakken ad buṭin fell-as lɣaci deg wayen mi qqaren référendum. Ihi, d acu i d-teqqar tmendawt-agi-nni-k? Ǧǧet-iyi, ad wen-ǧǧeɣ taluft n tugdut, taluft n lɛesker, taluft n les pouvoirs publics, neɣ wid-agi d-yeqqaren akka tafidiṛalit, neɣ même pas tikti n la décentralisation, ulac-itt daxel. Et d akken, neɣ tutlayt, taluft n tutlayt taɛrabt d tunṣibt d taɣelnawt, disque tamaziɣt d takna kan ur nesɛin ara azal, u yerna u mazal aṭas i wakken ad tuɣal ad tezdi lqedd-is, deg wakken i d-teqqar tmendawt-agi-nni-k tamaynut. Ad qqimeɣ kan di le préambule, di tazwart n uḍris-agi-nni-k n tmendawt, anda d-teqqar Lezzayer d tamurt, u d yiwet n tceqquft ur d-igezzem ara yiwen di Lmeɣrib Lɛarabi, le Grand Maghreb arabe, nnan diɣen akit Lezzayer d tamurt taɛrabt. Mer kan ad d-inin ahat c'est un pays, neɣ c'est un État, c'est un État arabe, à la limite, ahat nutni ad d-difinin iman-nsen, ad d-fken iman-nsen d akken lḥukuma-nsen d taɛrabt. Ahat ad yili deg-s ciṭuḥ n talwit. Ma ara k-inin akal n Lezzayer d akal aɛrab. Si melmi? N si zendekka. Ɣef wayagi, ad d-greɣ tiɣri i wid akk yellan d Iqbayliyen leḥḥun di lḥirak. Ad sen-iniɣ, xas ur teɛdilem ara yid-neɣ, ur temtawam ara yid-neɣ tiktiwin, tamendawt-agi-nni-k tḍurr-iken, tḍurr-aɣ. Axaṭer ayen i fi tettnaɣem d ayen igugin, ur d-yellin ara di tmendawt-agi-nni-k, u d ayen ara yennaɣen, ara yerẓen ayen fi tettnaɣem kunwi. Ad d-greɣ tiɣri i yiɣerfan imaziɣen akken ma llan, yellan di Lezzayer, d Icawiyen, d Imẓabiyen, d Itergiyen, d Iqbayliyen, d Iguraren, Icenwiyen, ad sen-d-iniɣ akk, yyaw ad nedduklet i wakken tamendawt-agi-nni-k d tin ara nbuykuti, ad negzem lbuṭ. Ulac lbuṭ, ulac. Ad yuɣal wawal-agi-nni-k, yal yiwen ad yaf lḥeqq-is daxel, imi ur nessutur ara, yiwen ur yessutur deg wayeḍ i wakken ad iqbel tiktiwin-is. Maca, taluft-agi n tmendawt teɛna-yaɣ akk. Ihi, iɣerfan imaziɣen n Lezzayer akken ma llan, Iqbayliyen d Teqbayliyin yellan deg ikubar neɣ yellan di lḥirak neɣ wid yellan ur ɛdilen ara yid-neɣ tiktiwin, taluft-agi n tmendawt ur ilaq ara ad tɛeddi fell-aneɣ. Ilaq tamurt taqbaylit ad tegzem tafrent-agi, am akken tegzem tifranin tiselwayin iɛeddan ussan-agi. Ihi, afus deg ufus, i wakken adabu-agi-nni-k ur yettnernay ara, u nekkni, tamurt taqbaylit, ad nḥareb fell-as. Awal ɣef yiwen n umdan, yiwen n umeɣnas yettwaṭṭfen di Saḥariǧ. Kkren-d akk yimdanen, ruḥen ar iǧadarmiyen, ssufɣen-t-id bessif. Ass iḍelli, teḍra-d yiwet n tikli di Tizi Ɣennif i kra n wid yettwaṭṭfen n lḥirak. Lḥirak sbeddaden-t-id i wakken kan ad rẓen tamurt taqbaylit, i wakken kan ad rẓen tikti n timunent. Ɣas akken, nekkini mačči d wid ara iqeblen, win ara iqeblen i wakken ad ḥebsen imdanen ɣef tiktiwin-nsen. Am akken ur qbileɣ ara. Ad d-ɛiwdeɣ i tikkelt nniḍen, Karim Tabou, bu cwiṭ n tmesxir-agi kan i xeddmen fell-as, ad t-id-awin di ccreɛ, ad t-rren i ccher umbeɛd, ad t-rren i ccher umbeɛd, ad t-rren i ccher nniḍen, ar melmi? Argaz-agi kan, ma yella kra yesɛan lbayan fell-as, ad t-sɛeddin di ccreɛ, yiwet n tikkelt dayen, ma d agla ur sɛin ara, il y a la liberté provisoire, il y a la mise en résidence surveillée, assignation à résidence, acimi ara t-ǧǧen di lḥebs? Di Remḍan am wagi kan ad t-ǧǧen di lḥebs. D lbaṭel kan i ssexdamen, nwan ɛni yella kra ara d-awin s wayagi. Netta ḥala aɣelluy ara ɣlin ass-a neɣ azekka. Ihi, wigi d-yettenkaren akka mgal lbaṭel, nekk ad asen-iniɣ tanemmirt-nwen, tudrin akk ur yettaǧǧan ara tarwa-nsent i wakken ad ten-awin la police neɣ ad ten-awin iǧadarmiyen, d ayen yelhan. Ssarameɣ kra n tikkelt f ara yettwaṭṭef yiwen, tudrin akk ad mgagint i wakken yiwen ur t-ttawin ara. Axaṭer ma ttawin yiwen yiwen, umbeɛd ad glun akk s medden. Ɣur-wat ad tettum ayagi nekkat. Awal, yiwen wawal ɣef Ccix Lǧameɛ, i yerran tajmilt i Yidir, ɣlin-d fell-as di Lezzayer kamel, nnan-as ilaq ad idimisyuni neɣ. As-iniɣ di tazwara, ixdem ayen yelhan. Imi d aqbayli am netta am wiyaḍ, iḥemmel Yidir, iḥemmel tuɣac-is, icna-d yiwet, yaḍu. Mačči di lǧameɛ i t-id-iɣenna, iɣenna-t-id berra n wayagi nekkat. Ma deg wakken i d-ɣlin fell-as, yuɣal yekna ula d netta, yerẓa aqerruy-is, as-yeqqar ad nexdem yiwet n tẓallit annect-ilat. Yidir ur yeḥwaǧ ara taẓallit-agi. Yidir yeẓra d acu i yexdem di ddunit, yeẓra s wacu i s-igumen. Yenna-ak, a Rebbi, tagi nekkat i yi-d-tefkam kunwi, sɛiɣ yiwen win ttarguɣ yifen win-nwen. Ur yebɣi ara ad txedmem ayagi nekkat, u ad d-greɣ tiɣri i wakken yiwet n tikti am tagi nekkat, d tin ara yettḥuss f Yidir ula di laxert-is. Ihi, ussan-agi nekkat, si tura ad d-nini ay atmaten tiyessetmatin, ulac lbuṭulac, tamurt taqbaylit teḥwaǧ tamendawt i yiman-is, amennuɣ n tmurt taqbaylit ɣef tlelli-ines mačči d win ara iḥebsen. U ḥadret iman-nwen, ẓret belli aṭṭan mazal ur ifukk ara, yezmer ad yawi aṭas n yimdanen. Deg yiwen wass di Bgayet llan 34, deg yiwen imuḍan imaynuten, deg yiwen wass 50 di Tizi Uzzu, ẓran belli aṭṭan yettnernay, u yal yiwen ad iḥseb ɣef yiman-is. Ad sen-iniɣ i les commerçants, tanemmirt imi ur tesseɣlayem ara sselɛa, u ad d-iniɣ daɣen akit i wakken tudrin, ayen tesɛam d awren, ayen tesɛam les légumes secs neɣ, ḥezzbet ciṭuḥ, cuḥḥet ciṭuḥ, axaṭer ur neẓri ara amek ara yili uzekka. Tanemmirt-nwen akken ma tellam, amennuɣ ad ikemmel.